Болду болду лактырамыз. Ка бомбалар келсе лактыр керек, аркы бетке карай, суга карай. Таста. Не болду, я несет старики. Videonun demeyişse Brixbet kampanyası Nur 1 promokodu arqalı 260 000 tenge bonus beredi. Siltemesi tömende. Qalaysızlar dostlar, sizden birge men Nurash jande dostlar, bugün biz Party Animals salgastıratın bulamız jande. Bugün bizde komandlı oyun bolat jande, men komandımda Noni. Yo. Ну допустим. Нони. Йо. Я, дыш, Нони. Я, мне қасында Нони, шапалақ, жыдырық, Миллер, қызы. Миллер. Нони. Ya. Kızı? Miller jıdırık. Miller kızı bastayımız. Dostlar bizde 2 karta bulat. Birincisi bir denge deytin. İkincisi bir denge bir denge deytin. Videoya like'larını basıp oturunlar. Yav. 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 Noni. Sigurik nakta. Ey Nuras, bites mi ne? Kazır nege kompüterge aramızda oynayınemiz ber. Da? Kanda oynayınemiz? Serios, serios. Tak, mi uzun. Biz mi personajın bilipsinler go? Nay Так, бізде Нони екеміз. А, мен бейгім. А, но, мәп, жүрі кәмтірге. Ойна, ойна, ойна. Ор, ой, мана, ор. А, ор. Мен құтатсадым, мен кім Нұрас, ачқо жинай бір. Ой, ой, жинаватым, жинаватым, жинаватым. Ай, мен құтатсад, ареке мағар, отыватыр. Ареке мағар, ай, ачқо жинаватыр. Ей! Ареке, давай! Нони, ор, ор, төбір есі өрес. Ареке, давай, ойна, ой, жоқ. Во! Эй! Мен, мен, мен. Ареке, орды! Ареке! Ареке, орды! Жоқ! Так. Эй, мен арма, мен арма, Ареке. Давай, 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 давай. Адамдарында, Ареке, давай. Ааа, жинай, дұрыс, ашқа жинай. Давай, жинай, жинай, жинай. Ойна, бомбын ала алмайды бізге. Мә. Ана, бомбы тұстап отыр. Так. Дима, жұсқы. Ишак. Қызылан, сен қуана, дұрыс. Мен, мен, мен. Так, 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 так. Ашқа жина, ашқа жина. Жинадым, жинадым. О! Хор бар. Миллер хорар. Так, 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 так. Надоел. Ну я ор, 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 ор. Да. Так. Тебе я тормоза на реке мадыс. Слово. Так. Ну как ты твой пошел ты. Хор бар. Хорош, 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 ноли. Хорош, хорош. Надоел. Реке. Я коктер калай көбейіп кетті. Ааа, бомбыға тисең дейтін. Мә. Істеп қалады екен ғой, жоқ қой жері деген ғой. Ой. Жоқ, ема бомбыға тиіп қалдым мен, ема. Дұрыс. Нони, сен ойнаш мен түбі. Е, Арман, жібер! Жібер! Дегер. Қарақсыны нұрдан оны мен. Мә. Ка-ка-ка-ка, бұлай отамыз наларды. Га, соқтандар. Ай, уақ, уақ, уақ. Дұрыс алғаш ана ашты. Я, нам я. Я жібер. Эй, камераға барам, камера. Сәлем. Ор, ор, нолынан. Ой, ё-майы. Мә, көктер отып отыр чөті. Ох, тоқта. Ема, не қыптым ұрылмайды? Так. Е, Миллер кет. Байдыр. Миллер кет. Я, тиметнес, а болды. Ай, ешағай, ай, ордау, ордау. Э, сен ағаш мен мен жеңем деп ойлайсың ба? Қазір ағашына қой, ағашына қой, Нони. Алып қой, алып қой, алып қой. Алып қой, алып қой. Кет әрі. Алдым, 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 ағашты алдым. Ауыр, ауыр, аман. Ой, защита. Ой, да, ой, да, атиындар үшін өмір. Давай. Арманна бомбыны алсаң көп ачко береді саған, білесің ба? Неге ұрылмайды ол шапы? Надоелсін. Миллер, менің ойнымнан кет. Мен ойнап отырмын ғой ойынды. Сен қалды, қареке, ұтып отыр, ұтып отыр, қареке. Жоқ, ема. Защитада да вообще бит. Нони, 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 ор, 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 нони, нони. Қалып келе жатыр. Давай, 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 давай. Кішкене жоқ. Надоелсін, Миллер. Жібер мені. Нони, ұрсай ана, ұтып отыр ғой, Нони.
Tam orulmaydı lan kara kasında durmuyor başı orulmaydı. Kalay orulmaydı o. Sol? Me otu batırnalar me atıldık biz lan. Barın on iki. Tam orulmaydı mı? Oo karoş. Davay davay davay. Davay davay davay. Anan sok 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 miller anılar. Sok ot sok ot. Na dayıl. Noni kömekteşsin bana noni. Çındı mı? Nao men tövülüsü atır mı? Orsay orsay. Vaaa boldu. Bu otamız otamız hareket davay. Naaa. Na karsa kasında tur na kara tam orulmaydı na kara. Anan kızıga jinap berip atın tupoy. Maladdes miller. Otamız otamız hareket davay. Защита надо. Дежир. Na dayıl kışkende kaltanlarda. Maaaan kalay. Oyna oyna men na nor taldırıp çatırım. Oyna na men taldırıp çatır. Ay men yıktat çat. Hareket davay. Ustap tırın davay siz siz siz. Davay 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 kışkene alt noli kışkene alt. Bileyim yıktat çat. Kışkene alt davay da. Noli yema noli kışkene alt noli kışkene alt. Jok noli noli pazastı jok. Maaaak. Minen day kaldığı minen day. Yooo maaay. Вообще арман ойнап атыр мен миллион удар жасадым вообще тимейт жиги арман дырзым тұрайыр тұрайыр арман просто тимейт я дубинка мен мағанда тиген жоқ мен кімге мұрасқа ох түрден зір жақтадыр қояма мен қолмен бүйте салдым сендерге қарап брик билей отыр брик брик билей отыр мен мэомын мен маған харам персонаж ашылды машина ойнап тұрады маған харам персонаж ашылды жиги Да? Шошқа ма? Маған берсе. Достар, бізде екінші карта, бізде нау битті лақтырады екенбіз қазір примерно. Сендер ар жақта оласыңдар, біз бір жақта оламыз. Бомбылаймыз, короче, бірімізді. Иә, сендер шарағаттаймыз қазір. Өлдіңдер. Ареке? Өлдіңдер сендер. Күшті план бар кеттік. Ареке, алып бағам бомбылап тұрсақ мынау. Ол тұр. Мына жер ал ал. Андай су тасып жүрген сияқтысың қазір. Давай, давай, давай. Жібер, жібер, жібер. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Атқыла, хорошо. Ойба, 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 нони. Я, ну, не ауыр біздің жерде. Сол ғо? Оф. Бомба жарылды ма, миллер? А, миллер? Лақтырма, лақтырма, я, жарылды. Лақтырма, тупой. Ох, мәш, мен алдырып жатты. Нони, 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 сала бер, мен жіберсем, нони. Салмайтыра болды. Ой, бір. Ох, бомба келді, Нони. Уа, лақ жүрін суға. Бомбалар суға лақ жүрін. А, жүр. Давай, сал, сал. Кет, сал. Давай, Нони, лақтыр, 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 лақтыр. Болды, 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 лақтырамыз. Бомбалар келсі, лақ жүрі көрік, арғы өткі арай, суға арай. Таста. Не болды, я несе отыр, екен. Ano kirdi ano. Ne? Bomba. Ne alar bomba rüyal git. Basmar. Niye çıkmaydın ne yaptı? Ben su alaktır cırtın alar işte. Nuni mi alar ay akula up kalış. Hey mi up kalmış can tupa. Zalmayı getir. Ne şurup kaldım. Da hareket bas. Hareket canım bir çarık ya uzun. Kes hareket. Мінші, мінші, үстіне мінші нан сразу өзің. Үстіне мен. А, оо, тілдім, тілдім. Кеттік әкең, мұнда кеттік. Оо, ана, бомба аржығы кетті. Сразу талпа бұн бұлақтырақшын, оны. Оғай, сөйтікші. Аржан, ағып күрек, күді дұр. Давай, давай, давай. Жыр. Ой, бір сұс. Но, не әпжір біздің жерде? Не әпжір налар, е? Сол ғо? Е, қалай! Біз ұттық, біз бомбырды тастап кеттік қой, жануар ғой жердің. Ема. Я на кетті суға түсіп кетті. Ай. Уже мане қалай сразу ұтылық болды. Сол ғо. Неше раунд мына жерде өзі? Соны айтам ғой, бір раунд па не? Көтен көрсетті. Мен көз көзімді арылдыш, көзімді арылдыш. Мен көтенді көрсетіп тұрмын қара. Қуан бітпей. Рас. Бізге көзімен қарап тұрған да. Соны айтам ғой. Ай. Жалпы мына жақсы режим екен. No. Кеттік ал достар бізде екінші раунд. Нори давай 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 ал ал заттарды ал. Давай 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 Арике 2-2-ден. Ай жоқ 2-2-ден ұстай алмай жатырмын мен. Давай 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 давай. Арике қой дұрымызды басымызды. Лақтыр лақтырамыз қазір Нори. Тоқта тоқта. Давай давай бәрін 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 сал бәрін сал бәрін сал давай давай. Давай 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 Арике давай бұл алам алам Арике давай. Ана бірінші салса қазір бірінші арламыз. Ой ема. Тәу мен. Бол бол сал жүр. Давай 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 лақтыр.
Лақтырды Сүндіш неге? Лақтырды ғой. Әреке гол еткен. Апса, апса. Апса керек. Апса, ноль. Лақтырды жүрдім. Вай! Ешшак! Мәбі өліп қалам. Жоқ! Ема! Тіріліш, тіріл, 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 тіріл. Бол, бол, бол. Сала ешік бат баға. Озай, озай, озай. Ал, ал, ал. Ал, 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 ал. Boş türlü işte siz. Na da yok. Aa kazan iki bu. Yema, yema. Türülgen mozet kaytarış kötü. Noyla kara su men kete aparat. Tupo. Ay, ay kalp kötü mü? Düştürüştürüş. Mena, uzak türlü dedi. Mena da yok. Arige bas. Ama lakşırı batır. Lakşırı batır noyla. Ustasıyım ama. Harika bas. Hey! Tupu noli. Ha çıktım pregame birden. Da? Oy bir nadan çıkamaya kaldım ben. Bomba geldi, bomba geldi. Bomba geldi. Davay. Eyvah. Eyvah, kutlar alıp canları. Harika davay. Davay, biraz pusu şey var. Davay, davay, davay. Eyvah, ulk kaldım ben. Harika davay. Özüm. Лақтыр, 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 лақтыр. Лақтырсай. Құттайға түркеу лақтыр қолет. Ой, давай, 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 давай. Ей! А, өзі кеатыр, өзі кеатыр. Ареке, өзі кеатыр. Ой, қайттан түскен ғом, лау. Горилла кеатыр, горилла кеатыр. Давай, нөне кеттің. Қаты бұл. Эй, нада жетпейді ғой, лау. Ой, стасай. Ай! Жетпейді ғой, ема. Милер кет. Милер лақтыр. Милер ішінде тұрмын сен өзің лақ жүрем мен. Давай, давай, тірілші, пожалуйста. Кеттік Милер. Милерді өзінің жеріне қарай аттандырып жүрген соң. Арман. Давай, давай, давай. Жоқ, ашқызба. Мен жібермеймін сендердің нелеріңді. Болды біз ГГ, короче. Ну, ну, лақтыр, лақтыр, өз таптым, лақтыр. Ема қайта. О, ема не болды? Неге тіл қондыр? Сол ғой. Ай. Мынаны. Жоқ, қалай біздің жаққа өтіп атсыңдар, мен өте алмайатын сіздерге. Секіреміз. Ноли мінетті өз қайтадан төбеге барып қайтадан шығып келген ғой. Да. Мен не жатырмын ажап. Уа. О, ема мен матрицам ғой басым қом. Ема. Арман, армандар үш кинода андай тұр ғой. Да, тағы бір рете. Нео. Достар, енді осымен осы видеомыз аяқталды. Сендерге ұнаса лайктарыңды басып кетіңдер. Сендердің болған мен Нұрас, Нони, Миллер, Арман. Ал давай де сау. Сау. Мына не істеп жатыр басып кетіңдер. Рахмет, достар. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет.